Saib qaib na, peb cov phooj ywg los saib qaib sib ncaws na, cov nyiam qaib sib ncaws. Tus qaib ntawm no yog ib tug qaib ntaus zoo kawg nkaus thiab, nyuam qaib mos xwb, xya hli ntau na. Tus no yog qaib khiav thiab thaub qab ntau na. Yog cov nkag nws qaib muaj los nkag nws ces nws yeej khiav li tus qaib no. Ntaus zoo tiag tiag na tus no. Leej twg xav pom no ces ntaus no ces mus saib tau kuv tus fev na. Kuv tus fev sau hlub koj xwb no na. Leej twg xav pom tus qaib ntaus thiab muaj ntau ntau tus thiab. Ces tus no yog tus kuv nyiam tshaj plaws na. Tus ib xim qaib los yeej zoo nkauj, npai tawg tej ko tw tej los yeej zoo nkauj tas na. Qab tiag tiag na lub no. Qab tshaj plaws na tus qaib no. Leej twg nyiam qaib, kuv yeej cais niam los yeej ntaus zoo, txiv yeej ntaus zoo na. Txiv yog lau qaib pog tiam sis nws raws niam lawm ntshe yuav qaib xim lau no na. Tab tom nplais taw zoo tiag tiag na. Nplais taw yeej yog qaib nplais taw zoo na. Saib na, nplais taw muaj yeej muaj kiag ob peb nplais nyob kiag ntawm. Muaj ib nplais thaiv, ib nplais yog nplais ntaus dam na. Saib zoo na rau kuv na. Cov nplais ko taw tom qab yeej zoo npaum no thiab na. Saib na. Tsis pom qab tiam sis qaib loj tiag no na. Qaib yog ntau qaib ua qaib laus los yog ob lus tsib xwb na. Qaib me xwb. Tab sis cov qaib me li no thiaj yog cov qaib ntaus tau nyiaj ntau ntau na tus phooj ywg. Cov nyiam qaib sib ncaws na, pab caum pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv kuj muaj cov qaib ncaws zoo zoo thiab, cov nyuj sib nraus kuj muaj cov zoo thiab. Leej twg nyiam no ces nug tau na ib tsoom phooj ywg na. Ko tw tab tom tsis tau kawg na, ko tw tseem tshuav ib nrab. Kaum twv ntom tas zog thiab na, kaum twv os. Khiav ntaus la zoo tiag tiag na tus qaib no. Tab tom zoo tus ntaus na, plaub tab tom pib tau. Hnub puav no xav hais tias hnub puav no yuav nqa coj los ntaus yuav nyiaj no na, txog 30 ces yuav nqa pes ntaus yuav nyiaj na, tsoom phooj ywg na, saib na. Qaib zoo nraug thiab, yog tus qaib xim zoo tshaj plaws na, nti tshaj plaws tus qaib no. Qab tiag tiag na li no. Tus qaib no ces yeej tus khaib no. Tab tom nyiaj nyiaj sib ncaws ntag no, lub sij hawm no kiag. Xim kuj zoo tiag tiag na. Tw zoo tiag tiag, tshiab tiag tiag na, tus qaib no xim plaub, liab ploog xwb na. Khav tiag tiag na tsoom phooj ywg. Yog ntawd kuv nqa tus laus laus nrad los na, kuv yuav nqa tus laus laus nyob hauv, tus hauv tus laus hauv npaum na, nyob hauv cooj hauv lawm. Yog ntawd kuv mam nqa los peb saib, zoo nraug tiag tiag thiab tus laus laus no, tus no pem kaw zog na. Tus no yog ib tug qaib zoo tiag tiag na. Qaib laus nyob no na, tus no plaub ob lawm. No, tus no qaib plaub ob lawm tus no, ib tug hum npaum, ncaws noj peb faib na. Tus hum npaum no twb ntaus noj nyiaj peb faib lawm, xim kuj yog xim zoo tshaj plaws thiab. Tus qaib los tab tom pom plig plaub no ces ob hnub no tsis tau ncaws na. Khav tiag tiag na, ncaws neeg tus no. Muaj ntshai tsam ncaws tes thiab na. Zoo nraug cev os, cev zoo na tus qaib no. Tus no yog cov ntaus tuaj nws khiav na, cov nkag nws khiav. Ho yog tias cov yuam nws ntaus no yog nws khiav ntaus na, ntaus pauj thiab ntaus nguaj na. Tus no ntaus ncaj thiab ntaus mob tiag, tus no las loj tiag thiab. Nplai ces zoo tiag na tus no, ua qaib laus kiag plaub ob, ko tw los kuj zoo tshaj plaws thiab. Kaum twv tej zoo, ko taw zoo tas na. Thaum peb coj mus ncaws mob mob tus kuab no ces kuj yog twb tseem ntaus noj thiab no, ze no kuj yog plaub ob kiag los lawm thiab ze no. Yog tus qaib tab tom ntaus nyiaj ntau ntau na. Tus no peb lus kiag na, ze no kiag rog rog no. Saib na, lub ntsej muag qaib, qaib hauv npaum no, qhov muag dawb paug na tus no. Ntsej muag zoo tiag tus no. Ko taw zoo no, ko taw nej saib na, ib sab ko taw hle lawm. Nplai taw dub nciab li qhov peb pom no, nej tsoom phooj ywg, ko taw ib sab hle ib sab yeej luv zog. Nplais nram qab na, saib nplais nram qab. Zoo tiag tiag na tus no. Qab yeej tsuas zoo no xwb na, kuv cov kuv pom ntaus zoo thiab noj nyiaj ntau ib qhov qaib no na. Tus no tsis yog qaib me na, tus no kuv tsis yog qaib loj loj thiab, twb pha nrab na. Cev zoo tiag tiag na tus no, cev loj thiab tawg, cev tawg zoo tiag tiag na tus no. Soj qab saib thiab tus qaib no kuv ntaus ntaus yuav nyiaj lawm ces hauv fev yeej muaj muaj na. Ntaus ntaus yuav nyiaj ob peb lwm no ces yeej yog tsis dab ntaus li na, lub sij hawm no kiag ces tseem tsis tau ntaus li lawm. Nqa pais los tsis dab ncaws, nyob pem no los tsis muaj cov xuab nws thiab, hnub no ntaus pom seb yuav ntaus li cas lawm. Soj qab saib yuav pom ntaus na, plaub tab tom teeb kiag na, no tshuav cov dab no plaub cov mos na. Lawv tom cov no teeb ces rov qab tu ntaus seb puas laib ntaus, tsis laib ntaus nqa pais ntaus deb na. Qaib ib tug qaib ntsag zoo tiag tiag na. Tus no yog xob mob kuaib rau ces noj ib txog rau tus na. Cov qaib mob kuaib ces rau txog ntaus na. Tus no tus qaib xum mus ntawm yuav rov qab tu ntaus dua na. Yog tus qaib zoo nraug tiag tiag thiab ncej puab ntug tiag tiag na. Kuv nqa peb pais saib thaum kuv muab cuam saum kaum tawb peb saib na thiaj pom zoo na. Hum npau khav tiag tiag lawm. Lub sij hawm no ces zoo nraug npaum li no na. Rov qab zoo nraug kawg li lawm, tus twg tuaj tag lawm. Ntawd soj qab saib na. No zoo nraug tiag tiag na. Tsoom phooj ywg na, qaib hum npau tus no, tau thiab ntsej muag zoo tiag tiag no, ntsej muag nyiam ntsaim npaum nplooj nqeeb xwb no, lub sij hawm no tsis plaub lawm. Kuj yog plaub tshiab zoo nraug npaum li no na. Ces mus av peb pom na. Zoo nraug xim tshiab tiag tiag na, xim zoo tiag tiag na. Qaib no ces xim tsuas zoo no na. Saib na, cov nyiam qaib sib ncaws ib yam li peb no, peb pom na, qaib zoo nraug npaum no na. Leej twg nyiam nug tau na cov me nyuam, kuv cais tau ib co zog coob thiab, tau ob peb tug mus lawm. Nyias yog cov qaib ntaus noj nyiaj xwb. Tus no yog tus phub phaj laus laus na. Hum npau tus no tus kuv yuav los lawm ces zoo nraug tiag tiag thiab na. Qaib laus lawm zoo nraug npaum no na. Coj pais saib tus liab na, tus me puas tag na.